Wasya Witũ, Vinya Witũ. Ũtwĩloele kwĩsĩla ithimi, kana ũtwĩthukĩĩsye kwĩsĩla ithimi kĩvathũkany'o sya kĩsevenĩ ĩno, katũsisya kwĩsĩla mĩtandaonĩ yitũ ĩla nĩ Facebook, Athiani FM hyphen Wasya Witũ wĩ Vinya Witũ. Nĩtweethĩwa na ĩvuso ya kũkomana na mũtongoi wa kyama kya Wiper, Mheshimiwa Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, ũla nĩ mũtongoi wa ĩla ĩkwĩtwa People's Loyal Opposition. Twenda ũneena nake ĩndĩ o kwa ũkuvĩ tũiminũkĩlĩĩlya mwaka, nĩ kenda twĩw'e o ndeto syake kwa mbaĩ ya Mũkamba na kwa Akenya ala maatĩĩaa kĩsese kĩĩ kya Athiani. Karibu sana Mheshimiwa Doctor Stephen Kalonzo Musyoka mĩtambonĩ ya Athiani FM, Wasya Witũ wĩ Vinya Witũ. Nĩ mũvea mũno, Bonventure. Ĩĩ. Na nĩkwatya ethukĩĩsya onthe ma Athiani mwĩ sawa ĩvindanĩ yĩĩ ya sikũkũ ya Christmas. Ĩĩ. Mũmbĩtĩkĩlye kana nĩmũtũmĩe ngethi sya Christmas na mwaka mweũ wa 2025, ũla tũkwĩkwatya ũkethĩwa wĩ mwaka wĩ na maana mũno katika historia ya nthĩ yitũ. Kwoou, Merry Christmas and a prosperous 2025. Asante sana. Na nĩwaweta mwaka mweũ, lakini twĩ na mwaka ũla twende na ũminũkĩlĩĩlya wa 2024. Nĩ mwaka wĩ na maũndũ maingĩ, kuma maũndũ makonetye ũtongoi, maũndũ makonetye mawoni ma ene nthĩ kũkonĩa ũtongoi. Ndĩsĩ kwaku ta mũtongoi, nĩ kyaũ kĩũkiitie mũno mwakanĩ wa 2024? Kũneena w'o, Bonventure, nthĩ yitũ mwaka ũũ wa 2024 nĩthĩiwe nĩ ĩna itulumo, ĩna matatizo, ĩna mawonzu ma kĩũtongosya, mawonzu ma ajabu. Lakini kĩla ngũlilikana nesa mũno na kyaĩlĩte o na kũsũanĩwa tũendee na mbee nĩ revolution ya syana, Gen Z, nzyawa ya Gen Z, ĩla maumile matukũ 25 mwei wa thanthatũ. O na nĩkwatya matukũ asu tũendete na mbee nĩmaĩlĩte kũsherehekewa ta National Day, nũndũ mũika nĩwaumĩlile na wasya nĩwanow'a nĩ ũtongoi mũthũku. Ũtongoi wendee na emba nĩ ngalĩkonĩ ya mbesa, ushuru, kumya koti wa aina yoyote, na koti ũsu waumw'a ũithi mĩvukonĩ ya andũ binafsi. Syana syalea, nũndũ syana nisomete. Twesa ũmanya ĩ, kaĩ syana ino ila twĩ na Kibaki twaisye manengwe free primary education, na maumĩla, na maumĩla, na maenda na ndunia yonthe, ona eka Kenya yamanya Kenya kwĩna mũika. Ĩĩ. Mũika ũkwenda serikali ĩtongoew'e nĩ ũw'o, na ĩna uadilifu wa kisheria. Kwoou kĩndũ kĩu kya matukũ 25 June kyaĩ kĩndũ kĩna maana mũno. Ona ta ndongoi nĩneewie kabisa yu demokrasia yaitũ ĩkeethĩwa ĩvo nũndũ ĩna alinzi, ĩna anake na eĩtu me tayari kwasya nthĩ ĩno nĩ yitũ. Ĩĩ. Inyw'ĩ mũendee na ũkũa, na nthĩ ĩno nĩ yaitũ, na tũikwenda mũtwanangĩa maisha ma baadaye. Ĩĩ. Ĩĩ, kwoou kĩu kyaĩ kĩndũ kĩmwe. Kĩla kĩngĩ, of course, nĩ maũndũ ala methĩĩtwe kw'o, oyu mbaĩ ya Mũkamba, ya, nĩtonya kwasya yu maiũngama meoka, ĩĩ, nũndũ nĩmalikile ngwatanĩo nene ya Ngema. Na kĩndũ kyu nĩkwatyo na kĩsese kya Athiani, ĩĩ, nĩ mwaĩ mũsitalĩ wa mbee kwonany'a uwazi. Ona kau nyie mwene ndyaĩ vo, nĩnaatĩĩie na noona kĩĩ nĩ kĩndũ kĩseo, na kyaete nguma nzeo. Yu ĩthĩa Akamba ĩmavulana na Ekũyũ, na Embu, na Mbee, na Melũ, right? Ĩĩ. Na wethĩa yu vau ve na kĩndũ kĩna maana mũno. Twendete na mbee. Ĩĩ. Ona amwe makwasya mo nĩ Mount Kenya South, ĩĩ, angĩ makwasya Mount Kenya East na West. Yu ndyĩsĩ vaya syĩkũlũ nĩ na thĩna ĩ. Nũndũ wauma kĩĩmanĩ vau Melũ ũtelemũkaa East. Kwoou isu inaĩ development nzeo ya ũkathĩĩwa. Nĩngũtũngĩa onthe ala maũsĩkĩe, atumĩa maitũ, ĩĩ, atumĩa ma, in fact, mbaĩ, atumĩa ma mbaĩ onthe, ĩĩ, professionals maitũ, ala maũsĩkanie mũno makwatie kĩndũ kyu, ĩĩ, na nzĩa ĩ vinya kũvika mũtumĩa Ndoto atw'ĩka nĩ co-chair, ĩĩ, wa nguthu isu ya Ngema. Kwoou kĩu kĩnaĩ kĩndũ kĩnaĩ kya maana ngalĩkonĩ ya mwaka wa 2024, kando na thĩna ũla waĩ kw'o. Otherwise, mwaka w'o nĩngĩ ti o mwaka. No mwaka. Na maybe mheshimiwa ndiũtũnga ovu kwa revolution ya Gen Z. Yaĩ ndaumĩla ta ĩvuso yitũ ta Akenya, kũbuild kana kwaka ĩũlũ wa moalyũku ala twĩthaa tũyenda, makonetye ũtongoi mwaĩlu na maũndũ ma mũthemba ũsu. Lakini ĩtina wa Gen Z twoona president atambĩĩa anyanyae, amwe me anyanyae maku ala mwasindanaa nake nthĩnĩ wa ũnyuvani mũvĩtũku na amalikya serikalini. Na kĩu kyekala ta kyavosya mwaki ũũ wa Gen Z kana amũika maitũ. Na wethĩa nĩ ta kwaumĩla mawoni ma kana ĩla kwaumĩla crisis, anasiasa nĩ ta masyokaa ĩmwe nĩ kenda makasuppress wasya wa ene nthĩ ala mekũĩthĩa ũtongoi mwaĩlu. Ndĩsĩ kĩĩ kya broad based kĩisovw'a, nĩwathokeiwe, ĩla wathokeiwe nĩkĩ ũtaetĩkĩlana nakyo, na nĩw'o anasiasa nĩmanakwatanie kũvinyĩĩa wasya wa amũika ala manasukumĩaa moalyũku. Kĩndũ kĩu Bonaventure kĩna maana mũno. Nyie mwene neewie kĩmako kĩnene ĩtina wa syana kũawa, o na yu angĩ nũndũ matũmĩaa simũ sya mĩtandao, makatĩawa nĩ silikalĩ kwĩsĩla volisi, mĩvĩa ĩno ya volisi ano me tũmeme tũte mavia, makatĩĩwa, makavinyĩĩwa, na amwe o na twĩsĩ kũvika vu kana nĩmesie ũkwatĩkana. Angĩ makatĩĩwa makavoawa, ta kamwana kaitũ ka Mũsili nĩnoonie kena kũu kena Ruto. Kĩndũ kyu, lilikanai kana syana syokĩlĩte ikasya sikwenda koti ũno wĩ ĩũlũ kĩla ĩvinda. Na 2023, ithyĩ ĩvinda ĩsu twĩ na Raila na Martha Karua na Eugene, nĩtwekie maandamano 2023, twĩlea mwĩao ũla wa finance bill wa 2023. Na ĩndĩ twooka twakũnwa tear gas, na twaĩ vakuvĩ kũawa amwe maitũ. Na ĩtina wa ũu nĩyo ĩndĩ Raila me na Ruto maisye makwambĩĩsya ĩ mũvango wa kũneenany'a. Na tivo ĩndĩ nanyuviwe ta co-chair na mheshimiwa wa Kikuyu wĩtwa Kimani Ichung'wa, nĩ kana twambĩĩsye kĩneenany'a kĩu kya ũsisya ĩ tũtonya ũtetheesya maũndũ ata. Na agenda yaitũ ĩmwe yaĩ ngalama ya ĩũlũ ya maisha, ĩla serikali ya Ruto maleile kabisa, masya nĩmo mena mamlaka, nĩmanasindie Raila, na therefore maikwenda kũneenanĩsya syĩndũ isu. Agenda ya kelĩ, Ruto aheshimu, anenge ndaĩa mfumo wa multi-party democracy. Kwa mfano, mimi ni leader wa Wiper Democratic Movement. Kyama kya Uhuru, Azimio, na yu kĩsĩ kĩkĩilyĩ ata kyathokoaniw'e nĩ Ruto. Ĩmwe nũkwasya ĩ kyake, ĩngĩ ũkwasya nini, na ena UDA, mchanganyiko maalum. Na twaĩ na agenda ya kũlilya kaĩ kwaĩle kwĩthwa na official leader of opposition, kwĩthwa kyama kĩvĩla kya prime minister, na syĩndũ ta isu. Na ĩndĩ mũno mũno kwambĩĩsya tume mpya ya IEBC. Nũndũ oyu kũkethĩwa kĩndũ kya mbanga kya dharura, nthĩ ĩno ndĩna IEBC. Ehe, tume ĩla yũngamĩe maũndũ ma ũnyuvani. Kwoou nĩ kĩndũ hatari ndoona Raila. Lakini kũendee o ũu ĩndĩ syana na syaumĩla 2024, ĩla Finance Act ya 2024, syana syaumĩla syasya hapana, nĩtwĩsĩ syĩndũ mbesa isyũmbanw'a syĩlika mũvukonĩ, na meka maandamano. Na kũla tũtaĩ tũvikĩte 2023, malika Central Business ya Nairobi Capital. Malika, na dunia yonthe yona what happened. Ĩno nĩ documentary ĩkwonanaw'a kwa Citizen TV, yonanĩtye ũndũ kĩndũ kĩu kyeethĩiwe, na ũla ũndũ ona abunge mekie kũunwa, mauniwe nĩ ũsemba, malikĩla kwa tunnel, mauma ĩ parliament. Kĩu kĩkĩoka ĩkwonany'a kana oyu legally, mbunge ĩsu yĩvo ya 13th edition nĩ impeachiwe nĩ syana. Na yu vethwa na matatizo asu, nĩ ũndũ tio Ruto pengine waamũkie ona ai, nthĩ nĩkũthi, pengine majeshi makosa, ambĩĩa ũmantha Raila, nyie ndamantha. Na nĩwĩsĩ ndamantha. Nĩwĩsĩ ndamantha nũndũ wĩsĩ mũsimamo wakwa. Yĩla namũnengie report, yĩla noonie Ruto mwisho, nĩngũmũnenga report ya NADCO. Na namũtavya ĩno mwatĩĩa, nthĩ nĩkwĩthĩwa ĩ sawasawa. Lakini ala maendie mathokoanĩka, ona yu no katuĩte, Kĩkamba kya naku no katuĩte. Yu no nĩkatuĩte. Yu syana syoawa, maenda ũmantha Raila. Ehe, Raila Raila ndaamanzwa, by the way. Raila ekie ũkũnwa chenga nĩ Ruto. Na natavya Raila namwĩa, my brother, wakũnwa chenga. Nũndũ akaĩ a Joho ĩmamanthiwe secretly, Minister Joho, Wandayi, ve ũla ũngĩ, ala, Oparanya. Oparanya, kwanza Mbadi. Oparanya nĩ wa ajabu na Mbadi. Mamanthwa nũndũ yu Mbadi ewa, okay, ĩthe mwĩneena ĩũlũ wa ushuru, ĩnaũnenge ministry ya finance. Oparanya ewa, ĩthe nĩ Hustler Fund, nĩwe ũkũũngamĩe Hustler Fund. Yu Ruto, Raila okambĩa, aya, andũ mayosiwe, na nyie ndi aware. Yu, asya, okay, yu vandũ va ũmakemea, nasye, nũndũ andũ ma kĩama kyake, kanĩtĩkĩle ũndũ maendie, twasye twamanenga expert. Kwoou, walienda shingo upande. Lakini vai mũndũ ũtonya kwĩtĩkĩla kana Raila Ndaaĩtĩkĩla. Ndausika. Vai mũndũ ũtonya kwĩtĩkĩla. Ĩndĩ yu kwende ũtĩvo vaukiano angĩ Uhuru, Raila athi, I mean, Uhuru. Sorry, Ruto athi Shauri. Ruto athi Shauri Gatundu kũmanza Uhuru. Lakini Uhuru aĩ mwerevu, asisya ethĩa ĩ, mũtumĩa ũndũ ũkũka ĩ, nũndũ ũkakuĩte media yake ĩ, kana nĩseũvye taarifa yakwa. Taarifa ĩla Uhuru waumisye nĩ tofauti na ĩla Ruto waumisye. Na kĩeleelo kĩnene kyaĩ Ruto atũmĩe ndambũka ĩsu yake kwa Uhuru, nĩ kana akũne kĩla kĩmũthemba wakũnĩe Raila, ose andũ ma Uhuru. Na ndamosie, amũtaĩ Kagwe, akosa angĩ, angĩ ona amwe naũngamĩe kotinĩ masitakiwe ta Mwangi wa Iria. Na spend a whole day ngĩmumya kotinĩ. Moswa amwe mena makwani, amwe meũkĩa. Yaani, wĩtawa ata Mũthongothania. Mũthongothania. Serikali ya itaoneka. Baba ina serikali. Nĩ ta ĩla wendete kwa crusade, wona advertisement yaĩtye, "Come one, come all." Come all. Kila mtu anaingia huko. Na kwoou vai andũ maitũ mbaĩ maĩle kwĩthĩwa mena ngoo nthalĩkanu. Andũ maikasye, "Oh, mbona nithyĩ twatiwa nza?" Nithyĩ, nũndũ mũsimamo oyu va andũ. In fact, mheshimiwa, ve ala mekwasya kumana na rearrangements ithi kana mĩvangĩlio ĩ nzaũ ya serikali, mbaĩ ya Mũkamba yoneke ĩvathĩtwe na nĩte kũvathwa ta punishment kumana na mĩũngamo ĩla wosete we ta mheshimiwa Kalonzo. Yu mbaĩ ya Mũkamba ĩna ndaĩa mbee wa ĩvinda ona yĩngĩ ĩtaoneka. Nĩngĩ kwa ethĩa na Akamba ya Mũtũa Alfred tio Mũkamba, ndeku nthĩnĩ. Tio ũguo. Ethĩa no Akamba meku nthĩnĩ. Kwĩ angĩ ala meku Alfred, angĩ malikile kuo na maumw'a kuo na whatever. Kwoou kwĩ ona Akamba ku nthĩnĩ. Ala nũndũ Mũkamba aisye, mbĩtĩa ndambaa kwa. Lakini andũ aingĩ nĩmesĩ kana ĩvinda ya Mũkamba kũsumbĩka Kenya, na ti Mũkamba kũsumbĩka, nĩ mũsimamo na kũnengwa ndaĩa. Yu nĩtwendaa kana twasye twĩ kĩla mwaka na tũkaneena, twĩovei kavyũ kũlĩ. Nũndũ yu andũ onthe, ĩla andũ ma kyama kya Wiper Democratic Movement manosie mũsimamo, masya ũkolono wa Raila, wa Ruto kũimpeach Gachagua. Nũndũ andũ ma Kenya masya ethĩa nĩ Gachagua kũimpeachwa, ona Ruto onake nĩ aimpeachwe. Masya kufa driver, kufa makanga. Right? So, andũ maitũ mosa mũsimamo masya we have nothing to do na impeachment ĩsu kwa Senate na kwa National Assembly. Kĩu nĩkyo kĩnakwatĩĩa Akamba ĩndĩ nguma nzeo, na wethĩwa na andũ ma Mount Kenya nĩmakwona kweli aa nĩ cousins maitũ. Malilikana ũndũ mbaĩ yaumĩlile, twatetheesye serikali ya Kibaki, yosetwe mĩkola, okay? Na nthĩ yethĩwa strong. Kwoou andũ asu onthe andũ mendee na ũvindĩĩsya. Kwa woni wakwa, twĩthĩwe na wũmĩĩsyo. Ĩvinda yĩ vakuvĩ. Ĩvinda yĩ vakuvĩ kabisa kũseũvya serikali ya w'o. Nũndũ ĩno serikali ya Ruto nĩ serikali mbee wĩlika vu nthĩnĩ, wĩthĩwa wĩsĩ kana syana ninakwie, nthakame nĩnetĩkiw'e, na vai tweew'a kana kamwe kaeviwe rithaa. Lilikana ĩ kamwana twaendie ũthima kũthika vaa mĩtambonĩ, Rex Masai, Rex Masai, na maĩtye makaumya, makaumya. Yu kwĩtĩkĩla ũlika serikalĩnĩ ya Ruto nĩ ũndũ ũmwe na kwasya ĩ, Rex Masai akwie mana. Akwie nĩ kana Kalonzo athi serikalĩnĩ. Ndiamba kũmĩĩsya kĩndũ ta kyu. Yeah. Na kwa kũmina, mheshimiwa, na tuendee na ũmina mwaka, twĩkelanĩlya mwaka wa 2025. Kwa mbaĩ ya Mũkamba na kwa Akenya, Ngai atũtonyethya kũkũsĩa mwaka wa 2025. Tweteele mwaka ũilyĩ ata? Ngalĩkonĩ mwaka ũsu wĩthĩwa ya kĩũtongoĩ wĩna maana mũno kuma kwaku. Nĩngwona mbua ti nthũku mũno, na andũ mendee ona kwĩkĩa bidii mĩũndanĩ. Nũndũ wekwatya, ai, Ruto ayasya kana mũkate nũnyivĩte, thooa wa unga, syĩndũ ta isu, lakini ngalama ya maisha ĩ ĩũlũ vyũ. Na mũtindo ũla wĩvo ndunianĩ, andũ ma America manatũngĩe President Donald Trump nũndũ wa kĩndũ kĩu kya ngalama ya maisha. Wasisya nthĩ ya Botswana, president ũla ũlikile naĩ mũnyanya wakwa alikile nũndũ wa ngalama ya maisha kwĩthĩa ĩ ĩũlũ. Wasisya ona yu, this last few weeks, President Mahama wa Ghana alikile nũndũ ũla ũnatwĩe vo Nana Akufo, ngalama ĩnailye ta ya Ruto. So, mwaka wa 2025, nũtonya kwĩthĩa wĩ na maisha me na vinya, na nĩtũendee na kwĩyũmbany'a ũndũ tũkumya mũsimamo wa kwonany'a political direction, kĩsiasa, twosa mũsimamo mwaũ. Nĩtũendee na ũvindĩĩsya ũndũ tũũseũvya coalition. Nũndũ Kenya vate na opposition, nĩ serikali kũtekwa nyara, ũla ũndũ ĩteketwe nyara nĩ mĩkola. Na ndikwasya nganie mũkola kana nini, lakini ve na mĩkola ĩlikĩte ku nthĩnĩ. Ũkwĩthĩa makwona vaa vai na uwazi, kũu mĩkola ĩlikĩlaa vu, ĩthĩa nĩ tenderpreneurs, ĩmwe nĩ chap, angĩ maneenaa syĩndũ sya ajabu. So, tũyambĩĩa mwaka, mbee ngwamba kumya taarifa matukũ 30. Ũmũnthĩ ti matukũ 33. Twĩvika matukũ 30 tumya taarifa ya kwonany'a mũsimamo. Ũla ũndũ tũũkĩla mwaka tũilyĩ, na ũndũ twĩkwĩvanga, twĩvange kabisa nĩ kana syana sitũ sya Gen Z, ila inayonanisye mũsimamo, na ila inowaiwe, na ingĩ siendee na kinyume ya katiba kabisa kũkwatwa maikĩawa kolokolonĩ. Kũvika ona dunia yonthe yatũmana habari kwa Ruto, this is wrong. Kwoou no vaka mwaka ũũ wa 2025 tũseũvye coalition ĩngĩ, ĩngĩ strong. Na nyie ndi na thĩna na mũndũ ona wĩva. Ala onthe maendie nĩ sawa, nawatakia heri wale walienda. Lakini wale tumesalia, nĩ kana tũseũvye nthĩ ya Kenya ĩthĩwe nthĩ ĩna ndaĩa, tutaanza mwaka na wao pamoja. Asante sana. Thank you. Thank you, Mheshimiwa Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, party leader Wiper na leader wa People's Loyal Opposition, nĩ kwondũ wa kũtũmwa na kĩsese kĩĩ kya Athiani FM. Asante mwĩthukĩĩsya kũkwatana naitũ. Nyie nĩtawa